Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, husu joven sira mantein prinsípiu atu labele sai objetu aproveitamentu husi partidu polítiku sira. Ba jornalista sira hafoin preenxe programa entrevista eskluzivu iha Tatoli I.P, segunda-feira semana ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa hateten, daudaun ne'e partidu polítiku sira hahú hametin partidu hodi prepara ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Nune'e, joven sira tenke tau an no mantein prinsípiu atu labele sai objetu aproveitamentu. Dala ida tan atu dehan hanesan ne'e. PNTL ha'u mai ne'e ko'alia kona-ba konsolidasaun hametin instituisaun. Agora mós ita-nia partidu polítiku sira-ne'e hametin partidu ba iha eleisaun be parlamentár ne'ebé mai. Agora, joven sira-ne'e ita-boot sira maka futuru lideransa partidu nian, instituisaun Estadu hotu-hotu nian ita-boot sira. Agora, imi tenke tau imi-nia an, katak imi prinsípiu ida. Labele imi sai fila fali objetu ba aproveitamentu. Ida-ne'e maka hakarak atu dehan. Ne'ebé imi atu mai hosi organizasaun saida, hosi fali grupu saida, saida. Ne'e buat ida, mas imi tenke prinsípiu, imi tenke mehi ba imi-nia futuru sira. Tanba ita-boot sira mak sei troka. Lideransa partidu sira, ita-boot sira mak sei troka. Komisáriu Polísia afirma, joven mak futuru lideransa nasaun, no joven mak sei lidera governu nia instituisaun hotu. Tanba ne'e tenke tau iha hanoin, atu ema labele aproveita. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.